Minista wa kĩnandũ John Mbadi wasoma budget ĩla ĩkũtonya ũndũ ilovia siũtũmĩwa mwakanĩ wa silikalĩ wa 2025 na 26. Mavoo asu na mavoo angĩ nĩtũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende nũkũsomea maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Minista wa kĩnandũ John Mbadi kũsoma budget ya 2025/26 ya trilioni 4.23. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki easya silikalĩ mwaka ũũ ndĩkwongela koti o na ũmwe. Mũika nĩwatwaisye maandamano mũsyĩnĩ wa Ilovi mayenda Eliud Lagat atie wĩa. Na Profesa Kithure Kindiki easya Kalonzo nĩmasyaanĩiw'e nũkũneena nake alike silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya kalivu, tũkũmanyĩthye minista wa kĩnandũ John Mbadi nĩwasoma budget ya silingi trilioni 4.23 mbungenĩ nene, vala mũvĩa wa kĩsomo nĩw'o wavathĩwe ilovia ila mbingĩ vyũ, wĩna wa silingi bilioni 702.7, ũiiti wanewa bilioni 138.1, ũĩmi 47.6, kĩw'ũ 26.8, mbunge 48, mũvĩa wa koti bilioni 27.8, na silikalĩ sya mũtiũko bilioni 405.1. Kavindanĩ kau, Mbadi nĩwatangaasa kana vai koti mweũ ũkwongelwa nthĩnĩ wa Finance Bill ya mwaka ũũ wa 2025/26. Erastus Kĩthũku wa Nzomo nĩwatũmbanĩsye ngewa. Order number 1. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ John Mbadi nĩwasoma budget ya mbee ta minista mũvĩanĩ ũũ, na vala wavunzya record ta minista wa mbee kuma ngalĩkonĩ ya ũlei kũsoma budget. You are now invited to proceed. Nthĩnĩ wa budget ĩĩ ya silingi trilioni 4.23, na ĩla Mbadi wasoma mbee wa ayumbe, nĩwaweta kana silingi trilioni 3.14 syĩvathĩwa silikalĩ kũtwaĩĩsya na mbee ũthũkũmi wayo kana recurrent expenditure, nasyo silingi bilioni 693.2 nĩsyo syũtũmĩka kwa maendeeo. Total expenditure in the financial year 2025/2026 budget is projected at 4 trillion 291.9 billion, equivalent to 22.3% of GDP. And of this, recurrent expenditures will amount to 3 trillion 134.4 billion, equivalent to 16.3% of GDP. And development expenditures, including allocations to domestic and foreign finance projects, contingency fund, and equalization fund, will amount to 693.2 billion. Nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o, mũvĩa wa kĩsomo nĩw'o wavathĩwa mbesa mbingĩ, silingi bilioni 702.7, ũiiti wavathĩwa silingi bilioni 138.1, ũĩmi wavathĩwa silingi bilioni 47.6, kĩw'ũ kyavathĩwa silingi bilioni 26.8, mathaũ mavathĩwa silingi bilioni 29.8, mbunge nayo yavathĩwa silingi bilioni 48, na mũvĩa wa koti wavathĩwa silingi bilioni 27.8. The National Treasury is committed to upholding the right to education, including free and compulsory basic education as guaranteed under Article 53B of the Constitution of Kenya. I have proposed a total allocation of 702.7 billion to the education sector, which is almost 28% of our entire budget. This will include an allocation of 387.2 billion to the Teacher Service Commission. The allocation for TSC will include 7.2 billion for recruitment of intern teachers and 980 for capacity building of teachers on competence-based education curriculum. Further, I have proposed an allocation of 7 billion for free primary education, 28.9 billion for junior secondary school capitation, and 51.9 billion for free day secondary education. In addition, Mr. Speaker, I have also proposed an allocation of 5.9 billion for administering the national examinations, 3 billion for the school feeding program, and 7.2 billion for the recruitment of intern teachers. Nthĩnĩ wa budget ĩno, Mbadi nĩwatangaasa kana silikalĩ sya kaunti syonthe syĩ 47 syavathĩwa silingi bilioni 405.1, na vala nthĩnĩ wa kaunti itatũ sya Ũkamba, Kitui nĩyo ĩkũkwata mbesa mbingĩ, silingi bilioni 11.4, Masakũ silingi bilioni 10, na Makueni yĩkwata silingi bilioni 8.9. To support devolution, county governments will receive 405.1 billion in the financial year 2025-2026 as an equitable share of revenue raised nationally, an increase of 17.6 billion from Kenya shillings 387.4 billion in financial year 24-25. The 405.1 billion represents 25.8% of the most recently audited revenues for financial year 2020-2021, way higher than the minimum of 15% prescribed in Article 203(2) of the Constitution. O na wĩ o vo, Mbadi nĩwaweta kana nthĩnĩ wa mũtalatala wa ilovia wa mwaka ũũ wa 2025, vai koti mweũ wongeletwe, ĩndĩ nĩmekĩĩte mĩtalatala mĩthĩanu ya kũĩkĩĩthya ala mataĩvaa koti nĩmaĩvaa. Since I took office at the National Treasury and Economic Planning, I assured Kenyans that we shall strive to reduce tax burden. In this respect, the Finance Bill of 2025 has neither proposed new taxes nor raised any tax rates. Instead, we have chosen to enhance tax revenue collection through administrative reforms by simplifying and streamlining tax laws to make them clearer and easier to implement, thereby improving taxpayer compliance. The process also involves rationalization of tax expenditure to enhance equity and fairness. Mr. Speaker, the revenue foregone through tax incentives or tax expenditure has increased significantly, rising from Kenya shillings 393.1 billion to 510.6 billion. Kavindanĩ kau, Mbadi nĩwatalany'a matambya ala silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩkũnĩte kuma yoosa ũtongoi nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o wĩvo ũĩmi, kĩsomo, kũmanthĩa amũika mawĩa, waki wa nyũmba sya ndĩvi nini, kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle na ũiiti. The prices of essential food items, including sugar, milk, maize flour, wheat flour, bread, and rice, among others, have eased. For example, the price of 2 kilograms of sifted maize flour has declined to 156.9 shillings in May 2025 from Kenya shillings 177.7 in October 2022. Similarly, cost of energy and power has also come down over the same period. Through the affordable housing program, the government is creating jobs for the youth directly in the construction sector and indirectly through the production and supply of building products. To continue supporting this initiative, I have proposed an allocation of 128.3 billion for the housing, urban development and public works subsector. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tũsonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki asya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩvangĩte kwongela koti o na ũmwe nthĩnĩ wa Finance Bill ya mwaka ũũ. Ayasya kana silikalĩ nĩkwĩkĩĩthya ilovia sya mwene nthĩ nĩsyatũmĩka nesa na kũlinda manya ma ala malea kũĩva koti. Aineena ĩsesonĩ ya kwĩkĩa vinya makundi kũũya Kitui South, Kindiki nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya kana vai ũtũmĩi mũthũku wa ilovia nthĩnĩ wa ngava syonthe sya silikalĩ. Ben Musau nũkũtũelesya. Aineenea kũũya Kitui kya ĩtheo, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaweta silikalĩ ndĩongela koti kwĩ Akenya, na nĩyumĩtye kũĩkĩĩthya ũtũmĩi mwaĩlu wa mbesa ithi sya koti, o vamwe na kũlinda myanya yonthe ya kũema kũĩva koti. Na mimi nataka niseme leo, kwa sababu leo ni siku ya bajeti. Si leo bajeti itasomwa? Ni vizuri tuambie wananchi ya kwamba katika bajeti ya mwaka huu hatujaweka ushuru mpya anywhere. There is no new taxation. Hakuna kitu imeongezeka. Vile ilikuwa ndio itakuwa. We are not adding any new taxes. Number two, Kwa hiyo budget, we are sealing loopholes for corruption, tax evasion, where many people who earn a lot of money don't pay tax, and they end up punishing very few people who are honest enough to pay their taxes. Kwa hivyo, hiyo budget ni ya kuhakikisha kwamba hakuna ushuru mpya, hakuna nyongeza ya ushuru, na vile vile wale ambao wanakwepa kwepa na kupiga kona, wale wa matajiri hawalipi ushuru, tutawalazimisha walipe ushuru. Ayonany'a mũũngamo wake mũvyũ ĩũlũ wa ala mekwelelũka kũĩva koti, nĩwaweta ta mekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao, kũu aithingĩlĩĩla mĩtuo mĩseo ya ũtũmĩi wa ilovia ila siũkolanw'a nthĩnĩ wa iwango syonthe sya silikalĩ. Mimi nataka niwahakikishie kwamba pesa nyingi ya serikali, saa ingine tunapata ripoti za Auditor General, za Controller of Budget. Tumeona kazi ya EACC. Kuna watu katika serikali ambao wanaiba pesa ya umma. And we want to make sure that we hold everyone accountable so that public money is not stolen. The money we collect should be for building roads, hospitals, for putting electricity in our homes, for building markets. O ĩngĩ, Kindiki nĩwamaĩkĩĩthisye Akenya kana silikalĩ nĩkũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ, kũu akyathana mĩlati ya maendeeo yĩna unĩko kwoo. Hakuna nyongeza ya ushuru mpya. Wale hawalipi waanze kulipa, na tunyoroshane na wale wanaiba pesa ya umma, ndio wakose, wawache kuiba pesa ya umma. Kenya itakuwa na pesa nzuri mwaka huu, mwaka ujao, kuwajengea masoko, kuwawekea stima, kuwajengea barabara. We have enough resources if we manage those resources well, and we must face corruption from whatever corner it comes. We must say no to corruption and have a corrupt-free country. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũsonga na mbee, ĩtina wa minista mũveanĩ wa kĩnandũ Aden kũsoma bajeti ya trilioni 4.2 mbungenĩ nene, John Mbadi, ene nthĩ nĩmethĩwa na mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa bajeti ĩno, na nĩtwakũmbanĩsya maũneeni moo. Ĩthukĩĩsye. Nĩtawa Mũsembi Kĩtavi, mwene kĩvĩla wa ikundi ĩmwe yĩtawa Kitui Economic Freedom Front vaa Kitui County, na kwanĩsya na budget ĩla ĩsomiwe, ithyĩ ta ene nthĩ twĩw'a vena, nĩ kĩndũ kya vata mũno budget ĩsu kũsisya mũno maũndũ ma ũima wa mwĩĩ katika nthĩ yitũ ya Kenya, na kĩndũ kya kelĩ, allocation ila sya youth wĩse kwĩthĩa nĩsiũ make sense, nũndũ katika Kenya kwĩna mawĩa, amũika maitũ nĩmaendee na kũthĩna, na twema kũmekĩa budget serious ya kũempower young people and even women, twĩthĩa tũendee na mathĩna. Maũndũ ma tax evasion, nĩtũmonga mo, nĩtũkwasya kana budget kwanzĩa ũndũ ũla ĩkũpinga maũndũ ma tax evasion, nĩtũkũnga moko, nĩtũkũpinga kĩndũ kyu. Nũndũ vai maana wĩse kwĩthĩa mũndũ asovasya mbesa mbingĩ, ĩndĩ ndevaa koti. Wasovya mbesa mbingĩ, ĩva koti, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwekala in a fair country. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Alfred Kilonzo. Nĩtwona budget ĩla yasomwa mũthenya wa ũmũnthĩ ũũ. Na ndonya ũkũlya President, budget ĩsu nĩvinyĩĩe mwene nthĩ. Na obvious, twĩsĩ katika mĩpango ĩla twĩ nayo, twĩsĩ kana katika ministry sya education, ministry sya health, nĩsyĩmbwa syĩ nthĩ. Kwoou kĩla kĩvo ngũlya President na advisors make makasisye ĩũlũ wa budget ĩsu nũndũ yĩ ĩũlũ mũno vyũ. Nũndũ nĩkũvinyĩĩa andũ, na andũ bado nĩmeũthi kũvinyĩĩkĩka, na nĩmeũlika mũvuko mũno vyũ. Kwoou kĩla kĩvo ndonya ũkũlya silikalĩ vatonyekana masisye ĩũlũ wa budget ĩno, nũndũ nĩkũvinyĩĩa mwene nthĩ, na nĩkũvinyĩĩa andũ ma Kenya. Andũ ma Kenya mena thĩna mwingĩ mũno vyũ. Twĩna thĩna mwingĩ mũno vyũ, na mbesa syĩ na thĩna. Lakini yu embwa yu budget yĩ ĩũlũ ĩ, which means andũ meendeea na kũũmĩa katika mĩvuko yoo, meendeea na ũlika mũvukonĩ mũno vyũ. Kwoou ngũlya President, vatonyekana tũtetheesye, mũsisye budget ĩsu ũndũ vatonya kwĩkwa. Nĩ Elijah Kĩtukũ, mwĩkali wa Tala. Budget ya ũmũnthĩ nĩyasomwa, nũndũ nĩw'a yasomwa, nĩw'a yasomwa yo ĩũlũ, o ta mwaka ũla ũngĩ ũnavĩtie. Na twĩ na mwĩkwatyo, nthĩnĩ wa mwaka ũũ mbanjeti ĩthee, lakini tweew'a yĩendee na ũng'aĩa, na mwananchi wa kawaida nũendee na ũvinyĩĩwa. We wasisya syĩndũ siendee na ũng'aĩa, na mbesa nĩsyaaie na mabiashara nĩmaaie. Kĩla tũũkũlya nĩ silikalĩ yitũ yĩendee na ũsisya wĩthĩe tũinavinyĩĩwa. Kĩla mĩvea yonthe ĩla ĩkuma koti, tũsie mwananchi wĩthĩe nĩwasiw'a. Na twasisya mũvĩanĩ wa kĩsomo, ithyĩ nĩtwe, na nyie naĩ ũmwe watethekie nĩ kĩsomo kya Kĩvakĩ. Ĩla Kĩbaki wookie nĩweekĩie kĩsomo kya mana na noona twasoma twavikĩa na kũmina. Na mũsumbĩ ũla waatĩĩe Uhuru, Muigai Kenyatta, ooka o nake eeka oou, weethĩa andũ nĩmasoma. Lakini nthĩnĩ wa tamu ũũ wa UDA nĩtũkwona tũvinyĩĩwe mũno kĩsomo, kwoou matũsisye mũno kĩsomo, nũndũ kĩsomo nĩkyo mũsyai wĩkwatasya ĩla kana watwaa kana sukulu kakasome nĩ kana kakamũtethye. Na yĩĩ tũkwĩwa mũsyai alike ngusunĩ, aumye mbesa aĩvĩe kana, wĩthĩa mũsyai nĩwavinyĩĩwa, na maisha nĩmang'aĩie. Yu mbanjeti ĩno, tũsisye yu mbanjeti ĩno ĩisomwa. Nĩtwaĩlĩte kwĩmbwa ithyonthe tũtonya kũkwata na ngwatanĩo ĩmwe. Ũkethĩa ĩteew'ana kĩndũ kĩĩ kĩtanamba ũvĩtũkĩthw'a, tũkembĩw'a na wĩw'ano. Tũkesya ũkethĩa tũinavinyĩĩwa kana kũũmĩw'a. Wĩ na ũvalũku mũno nũndũ wasisya kĩla mũsyĩ. Nĩngwona o kĩla mũsyĩ ũkayĩtwe. O kĩla mũndũ nũonwa akayĩte. O mũsisye inyw'ĩ anene maitũ ala tũũmũnyuva inyw'ĩ, mũkethĩwa ũtongoi wenyu mũtonya ũtũsisya, mũkaeka ũlwa nĩ ithyĩ. Tũitanĩsya na maũndũ ma budget, tũlike kwa maũndũnĩ ma ũteti. Mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwoneka ayĩkĩsya mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka mbeke, ayasya kana Kalonzo Musyoka nĩ brother wake na nĩ mũndũ mũseo na ndaĩlĩte kwĩthĩwa aikwatĩanĩa na atongoi ala wĩ namo ngalĩkonĩ ya ũlei. Kindiki asya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũneena na Kalonzo we mwene kũmũete silikalĩnĩ. Kavindanĩ kau, ma MCA amwe kuma kauntinĩ ya Kitui nĩmathana ũkwata mbau mũsumbĩ Doctor William Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 kĩthitonĩ kyake kya kũtetea kĩvĩla kyake kya ũsumbĩ. Onesmus. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwatangaasa wandanĩ nũkũtwaĩĩsya ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka no kana kũlika silikalĩ na kwĩkana siasa sya ũlei. Kindiki aweta kĩĩ akinyĩte mũthanga wa Mũtomo Kĩtui kya ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũkwata mbau ikundi kũ Kitui South vala mamilioni ma mbesa malekw'a. Please, mkiona our brother Stephen Kalonzo, mimi naheshimu Kalonzo sana. Mimi umesikia nimetusi Kalonzo? Umesikia nimemdharau hata siku moja? Mumesikia mimi nimedharau Kalonzo hata siku moja? Ni kwa sababu ni mtu mzuri, lakini kuna watu nimeona wanamnyemelea kumupotosha na kumwambukiza na siasa ambaye sio yake. Yeye ni muungwana, yeye ni wakili kama mimi. Ni mtu muungwana. Lakini sasa ile group ako naye hapo, iko wakora hapo, wanamuingiza kwa maneno ya ukabila na vita na kisirani, hapana. So, lakini nitamtafuta, ni ndugu yangu, nitamtafuta namna hii, namna hii, namna hii. Ama mwasya ata? Nimtafute? Nimtafute? Wangapi wanasema nitafutane na Steve Kalonzo Musyoka? Kindiki eweta Kalonzo Musyoka ta mũtongoi mũseo nĩ ngwatanĩo yake na ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩ ya kũmwananga, vala aweta kana vena vata wake evetange ngwatanĩonĩ ĩsu na kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Hatutaki ku waste time na watu wako na siasa hapa ya upumbavu, siasa ya ukabila. Sasa hii kabila itakupeleka wapi? Nyinyi mnajua mimi ni jirani yenu. Wacha niwaambie ukweli. Unajua jirani anaweza ambia wewe ukweli na hakuna kitu utafanya. Kwa sababu sisi sehemu hii, Wakamba wengi hata hawaishi Ukambani. Wengine wako Mombasa, wengine wako Lamu. Niliwakuta huko Poromoko huko na huko Lamu na Mpeketoni. Nĩw'o kana tiw'o? Wengine wako Taveta, wengine wako Hola, wengine wako Garissa, wengine wako Eldoret. Sasa mkiletewa upuzi wa kutenganisha watu kwa kikabila, si wale watu yetu ambao wanaishi mbali, si watapata matatizo kuishi na watu majirani ya kwao, wale wako nao kule. Kindiki ethĩĩtwe aitwaĩĩsya ndambũka vaa Ũkamba kwa ĩvinda vala wĩthĩĩtwe atambanĩte na atongoi ma kyama kya UDA vamwe na ma syama ingĩ ila ikwataa mbau silikalĩ. Kũu kyama kya Wiper amemba makyo ala manyuvĩtwe nakyo na angĩ kwolotwa nĩ kyama kĩu mayoneka mĩkutanonĩ ya UDA na kũkũnĩa maleve ũthũkũmi wa silikalĩ ya William Ruto. Nĩvatonyeka ũkethĩa kyama kya UDA Ũkamba kĩendee na kũthingithya mĩĩ ya Wiper na kũvanda UDA vaa Ũkamba. Ametokea yule mtu ambaye anaharibu dunia na ameteremka kule duniani, ole wenu msidanganywe. Na sasa huyo mtu anajulikana kama Gachagua, amewekwa na Ruto pale kwenye ufalme na ameleta kiburi na akafukuzwa huku chini. Ama namna gani? Nyinyi mtakubali akuje kuwapotosha? Nyinyi mnakubali mkae na Rais Ruto? Inueni mkono wale wanasema Ruto two term. Asante sana. Nĩkĩ amemba aa ma kyama kĩĩ kya Wiper meũkathĩa silikalĩ ya William Ruto, mũtongoi ũendee na kũmantha nzĩa ya kũmũvetanga William Ruto ũtongoinĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Sijui ta hii si ukieswa na Professor Kindiki together. Mama Cherargei, asante sana. Atongoi ala makwataa mbau silikalĩ ya William Ruto nĩmamĩkũnĩa maleve na kwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, evetanga ngalĩkonĩ ya ũlei, no kana ĩlembeta ĩĩ ya Ũkamba ĩkwate maendeeo kuma silikalĩnĩ ya OU. Na Machakos tumesema Ruto two term. Sasa nawauliza, mnataka kuwasha stima saa hii ama mnataka kuwasha stima saa hiyo ingine? Mnataka maendeleo saa hii ama mnataka siku hiyo ingine? Mwĩasya tũye kĩteke kĩla kĩue? Mnasema tukule ile ugali imepikwa? Tani syake atũtiĩe nzoka yumĩte vaa ĩkũtha, ĩkesĩla ĩkamũtei, ĩkathi Mũũtha, ĩkoka Mũtomo. Na nzoka ĩla ĩngĩ ĩkauma vandũ vetawa Kyandũla, ĩkathi Kamũtei, ĩkathi kwa Vonza. Twĩtanisye nake atatũnengete isu. Na isu syĩtonyeka vate kyaũ? Mbani nesa sya Ruto. Mbene. Vate kya ngũĩ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya, twamba ũsemba ũthyũmũonĩ, nenda kũsomea ũtũmani ũmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa ũtũmani mũkuvĩ 33915. Mũtongoi TV, bajetinĩ versus Mbadi, je, utaokoa Kenya ama ni porojo? Bernard Mwenze kuma ngalĩko sya Mbooni nĩ mũvea. Endeea na kũneena naitũ, tũthi ũthyũmũonĩ na tũyũka ĩngĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa 6 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 10 twĩ Mombasa, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. Ĩngĩ twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 1 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Mali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ ya Utazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya nĩ kana kwaĩlya nĩma ya kaawa, ĩla ĩsyokete ĩtina vaa Kenya, yu silikalĩ ya katĩ nĩkwĩthĩwa ĩyĩkĩa mĩtalatala mĩvyũ ĩũlũ wa ũũngamĩi wa ngwatanĩo sya kaawa, o ũndũ ũmwe na kũkunĩkĩla ũndũ aĩmi methĩĩtwe maikwata ndĩvi syoo. Ũũ nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa makundi kana ngwatanĩo sya aĩmi kana cooperatives, Wycliffe Oparanya, ũla watwaisye ndambũka kauntinĩ ilĩ sya Ũkamba yĩvo Masakũ na Makueni kũneenany'a na aĩmi ma kaawa. Kwĩanana na minista Oparanya, nĩma ya kaawa nĩyĩkwatĩtwe mũno vaa Kenya, na vata mũnene nĩ silikalĩ kũkwata mbau aĩmi na kũmavetea mathĩna onthe ala methĩĩtwe maivĩngĩĩsa aĩmi. Ũneeni ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, aiweta kana silikalĩ ya Masakũ nĩkũthũkũma vakuvĩ na silikalĩ ya katĩ kwondũ wa ũseo wa aĩmi onthe na kũkĩlya ũkwati woo. Boniface. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wavinga ĩkomano ya ene ianda maũndũnĩ ma ũtwaĩsya wa makoani. Minista Wycliffe Oparanya aweta kana kaawa wa nthĩ ĩno ya Kenya ũendee na ũsyoka na ĩtina, ona kwĩthĩwa nthĩ ya Kenya myaka ya vu ĩtina yatongoetye nthĩnĩ wa ngetha ya kaawa. Na yu silikalĩ nĩyambĩĩe matambya ma ũmanya itumi ila itumĩte nĩma ya kaawa yĩendee na ũvĩngĩĩsĩka kana kũtheea nthĩ. Wakati tulipata uhuru mwaka wa 63, katika Afrika, Kenya ndio ilikuwa number one mambo ya kahawa. Number one kwa ukuzaji wa kahawa. Sasa Kenya iko number five. Tuangalie wale ambao wanakuza kahawa. Kwa nini kahawa ilienda chini? Kupitia cooperatives. Hiyo ndio njia moja ambayo serikali inaangalia. Na inaangalia kupitia kwa nyinyi, ndio kwa sababu niko hapa kusikiza yale shida zenu ambazo ziko katika sekta ya kahawa. Vaa aiweta kana silikalĩ nĩkwĩkĩa mũtalatala wa kwĩkĩa ĩvinda ya ala matongoetye ngwatanĩo sya kaawa. Aiweta kana nũmwe wĩthĩĩtwe thĩna mũnene wa kũtũnga nĩma ya kaawa na ĩtina isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya. Wale wanaunga mkono ati viongozi wa cooperative wawe na term limit. Nione ni wangapi? Lakini angalia mwenyekiti ambaye wakati tulimchagua kuwa mwenyekiti miaka 30 iliyopita, alikuja hapa na baskeli. Saa hii angalia, ile ghorofa ni yake, ile ni yake, ile ni yake. Mũnini wa ngavana aiweta kana ve vata wa ũvetea makoani aĩmi ma kaawa, na mũno mũno kũnenga maũtũĩka kana kĩsomo kĩla kĩanĩte kwa ala maũngamĩte ithii sya kaawa kana ngwatanĩo ithi sya kaawa. Ĩtambya yĩla waweta silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwĩthĩwa ĩinenge ũito. Kuna kitu inaitwa management. Tunasema madeni iondolewe, and I support 100%. Lakini hiyo madeni iliingia aje? Somehow, and I am sure waziri hii unaijua vizuri, we need in this sensitization program, if we can bring in an aspect of educating our managers and board members wa these cooperatives, at least better management skills, so that we don't get in, tuna mismanage, tunaibia hawa wakulima, wanachukia kahawa. Sasa maneno hiyo output inaenda chini. I wish that can be dealt with. Na by the way, even we need to go further. In some of these, wale waizi walipora mali ya umma, ifuatiliwe, irudishiwe hawa wananchi. Mwangangi ayongela kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwenda ũthũkũma vakuvĩ na silikalĩ nene no kana kwaĩlya maũndũ ma nĩma ya kaawa na ivũthĩĩsye mũno ĩtambya ĩla ĩtwĩwe nĩ silikalĩ nene ya kwaa ilovia kwĩ ene nthĩ. Ĩweta kana ũũ nĩ mũvango ũtesa ũtethya ene nthĩ, ateo no nginya silikalĩ ĩmanthe nzĩa ĩla ĩtonya ũtethya mwene nthĩ na wĩthĩanu. So, Waziri, what you are trying to do at national level, in a small way down here, we are also trying to do so that we can increase the output ya coffee. Tumejaribu sana, hata we have tried to modernize, because siku hizi stima iko juu sana. Tumejaribu these cooperatives, tunaleta zile solarization program, ambao tuone Wame reduce operating expenses. Sasa wale watu wote wameongea, sijasikia mkigusa ugatuzi, na sisi tuko na hao watu hapa mashinani. So at the national level, please advocate hii maneno ya devolution, because that is the way to go. Hii, this is the real empowerment. Hii ingine ni mzuri, lakini haitatusaidia. Hakuna nchi imeendelea kupitia ile inafanywa na wale wengine. Hii ya kwenda kufanya harambee, harambee kila mahali, hii I don't see we are going to achieve much. But this one, Waziri, I congratulate you. This is the way. This is the way. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya nthĩ sya ngwatanĩo ya Commonwealth ila syakwatwa ũkoloni nĩ asũngũ ma Britain syĩthĩwe na ngwatanĩo ndũmu kũkitana na ũmamai, ũseũvya wa mbesa kwa nzĩa itaĩlĩte na ũthoosya wa andũ. Aineena ĩvindanĩ ya kũvinga ũmbano wa 23 wa atongoi ma nthĩ sya Commonwealth kũya Mombasa, Mũsumbĩ Ruto easya kana syĩko ii sya ũmamai nĩsyongelekete mũno nthĩ yonthe, na kana vai nthĩ ĩtonya kũkita na syĩko ii yĩ yoka, na kwoou nthĩ ii nĩsyaĩlĩte ũkwatĩanĩa kũmina syĩko ii. Angela. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wavinga ĩkomano ya ene ianda maũndũnĩ ma ũtwaĩĩsya wa makoani ma mwene nthĩ kuma nthĩ kĩvathũkany'o, President William Ruto nĩwathingĩlĩla vata wa nthĩ ii syonthe kũthũkũma syĩ mwamba kũkitana na maũndũ ma ũmamai na syĩko ila itonya kũothothea ũvungũlu wa mũuo. All of us in this room are alive to the undeniable fact that we live in a world where the threat of transnational organized crime continues to grow in scale and complexity. Crimes such as money laundering, terrorism, and terrorism financing, including human trafficking, pose serious and escalating risks to our countries, our regions, and to the global community. President William Ruto yu nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩyĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana ngwatanĩo ĩĩ nĩyavikĩĩa kũsyaa matunda kwa kũatĩĩa mĩao na kũĩkĩĩthya kana aki nĩyavikĩĩa kũkwatĩkana. Kenya is committed to enhancing the resources and capacity of the Office of the Director of Public Prosecutions to lead these efforts both regionally and internationally. Importantly, the revamping of our anti-money laundering and asset forfeiture framework is a testament to our commitment. It reflects our pursuit of greater specialization, stronger institutions, and high quality investigations. We have engaged in profound and insightful discussions, delved into the intricate web linkages between money laundering and terrorism financing, and terrorism together with trans-organized crimes. We have acknowledged that no single jurisdiction, however robust its legal framework or sophisticated its intelligence, can effectively combat these threats alone. Ene ianda ala mevikĩte kuma nthĩ kĩvathũkany'o matongoew'e nĩ director mũnene wa ũtwaĩĩsya wa makoani ma mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya, Renson Ingonga, nĩmaweta kana ĩkomano yĩĩ nĩyĩvikĩie kũmete vamwe na kũneenanĩsya maũndũ ala matonya kũtũmĩa kũmina ũmamai, wangangany'a wa ilovia na kũkitana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo mĩvakanĩ. We all have a shared legal history, but we are at different stages in relation to different issues that face us all. We all, of course, face transnational organised crime problems. We, of course, all face money laundering issues and terrorism issues. And as we've heard from conference delegates over the past 2 days, each nation is doing, or each jurisdiction is doing something slightly different. And the value in hearing what everybody is doing is immense. We follow the same underlying principles, a belief in independence, a belief in fairness, and ensuring fairness, not just to the prosecution but also to the defence, to the victims, and a belief that it is our responsibility to deliver justice. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee, na ĩndĩ nĩ mũthenya ũla minista wa kĩnandũ John Mbadi wasoma budget ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ nĩtũkũmbanĩsye ngewa ya ũndũ atongoi me kĩvathũkany'o, na mũno mũno Ũkambanĩ, maumya mawoni ĩũlũ wa budget ĩsu. Na ĩndĩ endeea na kũtũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, nĩtũkwĩthĩwa tũiũsoma, na ĩndĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Mũtongoi TV. Twĩsonga na mbee ngewa yĩ kĩvathũkany'o, lakini ĩkonetye ĩsu, maovisa ma volisi nĩmalasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũmbũũkya amũika ala metwaĩĩsye maandamano katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, maenda mũnini wa inspector mũnene wa volisi Eliud Lagat kũtia wĩa, vala amũika aa mathiũũka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kũtwaĩĩsya maandamano aa, vamwe na City Hall, Harambee Avenue na Moi Avenue. Andamani aa mekuĩte mathangũ me na maandĩko ma kwenda Lagat atie wĩa, vala maina wathi wa taifa maendee na kwĩtya aki vala mamwenda, vala mekwendaa kũsiĩa minista wa kĩnandũ John Mbadi kũsoma budget ya mwaka ũũ, mayasya vate aki vai budget na kana vai ovisa waĩlĩte kũkonanw'a na ũaani na kũendeea kũtongosya. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwatũmbanĩsye ngewa. Mũatĩanĩo wa mũika kũleana na ũaani wa Albert Ojwang wambĩĩa masaa maĩ ya wĩoo, mũika ũkĩusũa valavalanĩ wa Harambee Avenue wĩ na ũthatu, makĩmwenda mũnini wa inspector wa volisi Eliud Lagat atiĩe wĩa kwa kwĩthĩwa aikũnyw'a vanini na kĩkw'ũ kya Albert. Until DIG resigns. Until Lagat resigns, we shall not relent. We are not relenting. Until Eliud Lagat resigns. Yes. No matter how many tear gas he uses, no matter how many police people, police force he deploys, yes, no matter how many lives he kills, we shall not relent. We are here at the gate of the IG of police. Yes. We are at the gate of the IG of police. Yes. And we are saying that we shall not relent. Kama yeye ni mwanaume akuje. Lazima Lagat resign. Lagat must resign. Mũika ũũ ũla wambĩĩsya maandamano aa City Hall na waendeea nginya Moi Avenue, nĩwatata kũlika myakonĩ ya mbunge ateo volisi malasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũmavalaany'a. Tumekataa kupiga magoti mbele ya hawa wauaji. Bila shaka sisi pia ni watu. Hali ya utumwa tumeikataa. Kata, kata. Hali ya utumwa tumeikataa. Wacha kutulinda sisi kama wananchi wa Kenya, sio kupiga sisi na kutuuzi. Maandamano aa mooka kavinda kavũthũ mbee wa minista wa kĩnandũ John Mbadi atanamba kũlika mbungenĩ kũsoma budget. Huyu Lagat ametuma watu wameenda pale wameua yeye. Sasa pale Senate na National Assembly wanajaribu kufanya cover up. Huyu anajulikana mwenye kumuua. Tunataka kuambia William Ruto, huyu mtu yako anaitwa Lagat, akamatwe, aende kotini, ashitakiwe na kifo. O na kũtw'ĩka mũika ũũ nĩwakimwa na tear gas, nĩmaendeea na maandamano moo, mokĩlĩtye ivwaũ syĩ na ũtũmane mũito na wa kũmũsukumĩa Lagat kwathũkanga wĩanĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Asyai ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmendeka kũsũvĩa syana nĩ kenda kwaĩlya ũnĩ woo o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana haki syoo nĩsyanengwe ndaĩa. Nĩ ũneeni wa maovisa ma ikundi ĩte ya silikalĩ ya Compassion kavindanĩ kala ĩlembeta ya Africa yonthe yĩendee na kũtanĩa mũthenya wa kana ka Africa, Day of the African Child, kyathĩ kĩla kĩtwaiwe sokonĩ wa Nũũ Mwingĩ Central. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Nĩ ĩseso ĩla yaĩtye vamwe makundi kĩvathũkany'o ma ũtetea haki sya syana, vala asyai mendeka kũsomethya syana ii na ĩla nĩ haki yasyo. Na wĩthĩe nĩtwamaelesya mũno ĩũlũ wa maũndũ ma kũsũvĩa syana, na wĩthĩe nĩmamanya ũla ũndũ maĩlĩte kũsũvĩa syana, na kũnenge mũno mũno thimu ya kyathĩ kya suo ĩneenea ĩũlũ wa kũnenge kana kĩsomo kĩla kyaĩlĩte. Kwoou kĩu nĩkyo kĩtwetie vaa Nũũ, na kyathĩ kĩno nĩtwĩthĩaa nakyo kĩla mwaka, na tũtwaa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Yu mwaka ũũ tũkie Nũũ, na labda mwaka ũsu ũngĩ tũkatwaa vandũ vangĩ. Na kyathĩ kĩno kĩsherekeawa Kenya nzima katika kaunti sitũ syonthe sya Kenya. Kwoou ũmũnthĩ twĩ vaa no wĩthĩe nĩtwaelimisha kana nĩtwasomethya andũ ma nũũ na imamanya vata wa kũsũvĩa kana. Nĩ mũthenya ũtanĩawa kĩla mwaka kuma mwaka wa 1976, vala syana mbingĩ syoisye mathayũ kũũya nthĩ ya South Africa ikũkitĩa haki ya kĩsomo. Ũũ nĩw'o mũthenya ũla tũkie nĩ kenda wĩthĩe twalilikana mũthenya ũla kana ka Mũafrika, syana sya Mũafrika syatesekie kũla South Africa back in 1976, ĩla mokitĩa kũkwata kĩsomo kĩla kyaĩlĩte na kũsomethw'a kwa lũka yoo ĩla maeleawa, na syana mbingĩ syausya mathayũ. Kwoou nĩ mũthenya ũla wĩthĩaa tũũlilikana kĩla mwaka matukũ 16 ma mwei wa 6, na nĩkyo kĩtumi suo twonie kyathĩ kĩno no tũkyete kũu nũũ. Nĩ vala yu Akenya mendeka kũsũvĩa syana kwa kũinenga kĩsomo, ũiiti mwaĩlu o ũndũ ũmwe na aki ingĩ. Ma ndũa syonthe, kĩla kaunti ya Kenya, kĩla kĩsio kyonthe kya Kenya, nĩtũsũvĩei syana sitũ, nũndũ syana sitũ nĩsyo ũnĩ witũ. Wona twaema kũsũvĩa syana sitũ, then nĩtwaema kũsũvĩa ũnĩ. Ũu ũnĩ waitũ nithyĩ twaĩle kũwaĩlya kwa kũsũvĩa syana ila twĩ nasyo. Kwa ũkuvĩ, kana nĩ mũndũ w'onthe ũla wĩ ĩtheo wa myaka 18. Ĩũlũ wa myaka 18 nĩwambĩĩa kũtw'ĩka mũndũ mũima. Ũu nĩtũsũvĩei syana sitũ, tũsyĩnenge haki syoo, right syoo ila syandĩkĩtwe katika katiba kaitũ ka Kenya. Kwoou athi. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Nũũ Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Nũũ nĩmatwĩte mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Teresia Mwende nĩwonengelelye maũvoo kwa nzĩa ya meko saa 3:30. Ndũkũka ĩngĩ.